ja jätkame viienda rühmaga Group 5, mida palume hindama kohtunikuks Susanna Balog Ungarist. Ja palun Ameerika Akita, Vaaro koer, Jämtlandi koer, Tai Ridgeback, Siberi Husky, Samojeedi koer, Chow Chow, Lapi Boro koer, Shiba ja Pomeranian Käebuspits. Ja kohtuniku otsus. Neljandaks täna Jämtlandi koer numbriga 660. Kolmandale kohale tuleb Ameerika Akita numbriga 646. Teiseks täna Vaaro koer numbriga 690. Ja Best in Show'le läheb siit Samojeedi koer numbriga 370. Kõik kaheksanda rühma koerad palun koguneme eelhindamise ringi. All best of breed dogs from the 8th group, please go to the pre-judging ring.